Due anni ci ha ammesso mio padre Due cazzo di anni ci ha ammesso mio padre Per far sta pace Andiamo dai Sta zitto Sta zitto Chris Ti ricordi com'era prima? Ti ricordi, sì? Ti ricordi che non si poteva uscire da casa? Ti ricordi che pariva di sta Gomorra? Che la gente aveva paura di uscire da casa? Ti ricordi il coprifuoco? E tu te lo ricordi perché io me lo ricordo? Sì, se me lo ricordo E perché me lo ricordo? Dai dimmelo Perché? Se te lo ricordi dimmelo perché? Per tua madre Per mia madre Le parole sono importanti Chris Le parole sono la responsabilità Chris Dimmi le cose come stanno Tiriamole fuori ste palle Eh? Ci vogliono le palle per dire le parole Le parole giuste so Perché spararono a mia madre Ok? Ma tu hai ragione? Eh Da quel giorno sta attaccata a quella cazzo di macchina Dimmi se... E parimi te Che cazzo c'è dove gli fa con quella pistola qui? Senti Sento che cazzo c'è... Che devo sentire? Dammi un motivo per cui il padre non ti dovrebbe ammazzare Dammi un cazzo di motivo Dai per favore Te prego Zitto Zitto per favore Zitto Zitto Vai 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 Perché te sto pure aspettando vai Vai No E do cazzo vado Dai vai Io non posso vieni Vai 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 Vai